Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tu uggwá channel, ze channel ottú uggwá báiye mou bandi adde zasé, kessú hotá hoó, suk dahái. Bái íbar fisótti kessú ar usur focus ókkol dahá zar. Yá baade RDF, defense force adde political force en goruwa. Ar usure political force banaiye. Ar íbore zasé, RDF ore zasé defense force banaiye. Báir íbar wakat ki hoó de yián hoi no farim, tar gare te sine ne. Aziya RDF ók, RSO ók, hono fatir inkar gorar modde no. Mui hoóin de yián sóiyi hotá hoóin, mottú zeddúr zana asé, heddúr. Foila sátor modde nizor wakat forisoy di faron sá, nize honnúa de yián. Muúntu añí muk bandi zodi ar, RDF or adde RSO r hotá hoó foredde óile, muúntu nizor gór ekkán zodi banai adde zodi nizor family loi sala foredde óile, anzam beggín nizor gar uore táke. Góror mazé ki lager, ki samana lager, gór yián keéngori sala foribo hoddé zinis yián. Yián nizor zimma, foila sátot fore. Foila sátot nizor zimma yián adai gora fore. Ótone góror mazé gór bainne buli hoi, fuain, cuain, biriyain, maa, baf beggín tónor fore zasé, añí zodi gór yiánor mazé talaci no gorí de óile, hono ekkán yiánor zimma adai no gorí de óile, tóile añáttu zinis yiánor uore hók hoddúr asé. Tóile górwala adde góror fuain cuain, góror maa bafe ki hoibo? Baáre zai, baáre táki, góror zimma, gór bani, góror family re salai no fare de óile górwala, góror maa bafe, fuain cuain yó góror zimmadar. Ziba anzam beggín zar uore asé, ítarare nizor górwala uddá anzam de. Ótone te wakat inore age cíko goi, hotá in hoibar agotte in fúno age. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 21 tarík, 11 mac, 2025. Toi aziya hás gorí din óilde cúkkurbar, bout boro din, bekkúnore añár torfóttun juma mubarok. Tóile aziya añí onorár muúntu uggwá video loi házir óiyi, zibár niki RDF asé íbar babote. RDF ódde RSO loi ki forók asé? Abar íba uggwá kiyólla diya foijjé, en hoiyóre bicí báiyainde hoódde asé, ar bout báiyainde bout dhoilla dhoilla elzam ókkol lagaiyé, lagat diya asé, endilla háraf bebohár ókkol goródde asé. Iín to hámaka goríbo, añára zatittú hono ekkán zehón dec nái, dec sára ói giyé goi, kiyé kiyé oinno oinno decór mazé aiyóre fori táikki. Híyanor hotá ekkán gorí hoi dahám. Híyanor mazé tottú wakat nái ya. Tor wakat, tor maa bafe toré no cíka. Híinore anzam der hoódde, maincé hítarare ki hoódde, iín to hoódde goríbo. Kiyólla añárattú dec nái, meri nái, híin to hoódde goríbo. Kiyólla añárattú dece bidece ói giyé hoódde hotá yián. Hé zinissan tui asé hotá hoiyódde, hé zinissan tottú wakat nái. Tui hoódde ki, manúic híine torá bátara anzam der de hétolla, tui aiyér de hoór gaide ki, buzái dódde koumore, ar ír háte RSO hoódde híinor babote anzam der héen hoódde. Híinor babote manúic híinottú dec nái, meri nái, dece bidece ói giyé goi, no goríbo ki héen hoór. Te toré, tui horé ya, tottú ki asé? Tui dece bidece ói giyé goi, dec nái, meri nái, hoódde no ni. Añára hoódde decó asé, meriyó asé. Zibáttu dec asé, íbattú meriyó asé, íbattú fósó asé. Óne no bábi sa. Zendilla añí midiyar mazé hotá hoór gái, zendilla fós kúdun ar, RDF or adde RSO r hotá hoór, híndilla tottú nái de dec. Zibáttu dec asé, íba yó decór bútore asé yó, fós íba decór bútore mukabela yó gorér. Halla koumor zatilla. Tóile koume íbare sapót gorér. Te ítarattú dec adde meri asé to. Ziín tui tuli adde tui híinor babote, ziínor babote hotá hoór, híinor babote dec tottú nái de, tottú meri nái de, tottú wakat nái de. Híyan kiyá no hoór, fúno aró. Tóile hámaka ekkán aibó, ítara ki gorér, en gorér, ei gorér, sei gorér, dhoilla dhoilla elzam ókkol tákibo. Haz goródde óite gile beggúnin fúnai no zaibó. Tobe kissú zinisor Juab diya fore dóilde nizaró zeddúr buzí eddúr, nizará zeddúr zasai goríyoré zani faijjí éttur loiyóre, yían búl katá ete hoiyóre kissú jinísoré sáf gorí dibálla bóliyoré cesta gorí, Allar modot loiyóre. Tóile RSO hoóde íba, bout báiyainde hoóde RSO hoóde íba furan óigiyé, íba maincé nosár. Tóile ítarar man zatiré dúka dibálla bóliyoré mouka nofadde yíanolla ar uggúa notun gurúfor nam diyoré, mane bebocá ókkol, códor ókkol cúru goijjé, yían hoiyóre dhoilla dhoilla elzam ókkol dedde asé. Aññí yían onoráttun kóma sai ó báiyain, honó jinísoré zasai. Kiyólla zasa forer? Kiyólla zasa sa forer? RSO re anzam nodi haré anzam dibo? Tottí kiyólla RSO r babote aññí hotá hoó forer? Honó jinísoré zasai nosai kiyólla zasai sa forer? RSO ki goijjé, ki nogoré, muúntu tuli anse na? Hon Mok maijjé, hon zobinor mazé lorai goijjé, hon gáñtiyan loiyé, hondilla fostin asé? Allar futala januar ókkol. Allar futala januar, córom nái, muúntu hotá hoódde. Céta asé de né? Laura asé de né? Mui honó RSO r honó nam asé de, yíanor uore ducmoni gorí hotá hoódde no. Ar RDF ore mui ducmoni gorí hotá hoódde no. Walla billa no yá. Iín kotún wakat sára maincé fusí ende kotún hotá hoóde iín. Duniyar mazé zattí aga gujja nái, zattí zobin meri nái. Híine ar de RSO ar de RDF or dhek mare de. Uáne hoiba? RSO ar de RDF e penti gorí, manúic uddá mari, kúni gorí, daháiti gorí. Uggúa zodi zobinor mazé zodi uggúa lorai gorí, ar zodi ekkán zobin ekkán meri, uggúa Mok, uggúa zasé hono ekkán gorí faitto, tom bosótiya koumor jan hótara goijjé. Koum tom bosótiya maa boinore zulum goijjé, zena gora báiye. Koumor zanore luksan gora báiye. Híbar bútore kessú mui hotá yían kiliyar nogorí, mui hoi nofaram de no. Hér bútore, tuáñrar bútore hodún, añárar bútore yó, añárar fosor bútore yó hodún penti asé. Nái de no, hín sáf ói giyé goi, ehón túra múra asé. Halle halle accíl de hín, hín mui icára gorí demor, hín mui hoi nofaram de no, hoi faram. Ar tuáñre, sar me anda mui mikká. Buijjó né? Tor boinor naikor tonzim, RDF or tonzim, RSO tonzim nam dóri ar zodi hotá hoós, tor bafe tore wakat cíkai né, yían hoó age. RDF or de political party, ki RSO r bútore political party asé niki? Tolaingor de bútore political party asé niki? E halar bútala, e halar bútala januar. Tolaingor mazé ki political party? Tolaingor bútore political party óile koum more, koum hótom, koum naicí zagói. Híine koumolla ham goré de no, zobinolla azadilla ham goré de no. Híine jasut goríbolla goré de, Tolaingor bútore political goré de óile, yían forila fola satot. Buijjó né? RDF, self defense, hén goruwa. Se self defense, kiyó self defense goré de? Horiya self defense? Tuáñr górot goijjé de, naki tor boinor zagat goijjé de self defense, naki tarár biraindor zagat goijjé de self defense? Dahái de na ekkán gorí. Allar bútala januar ókkol, tuáñrar zindigi zargói de iín. Hé? Uggúa ARSA tonzim asé. ARSA tonzim óiye zade maramari gorér, mukabela gorér. Ere dóri zongolor bútore zai de asé. Háñtai hodún zodi video banai hoóde añára endilla gorír, añára folana gorír, añára video gorír. Hé? Tarár biraindor tolar bútore. Halar bútalar cúr ókkol, e halar bútalar cúr. Córom nái? Halar bútalar kutta, héngela gorér ere bútore ai. Tuáñrare dorai hotá hoór niki? Ar RDF or manúic, RDF asé, RSO asé buli hoi, fundi tohón ehón ikkare zai. Ehón hoiyum, zindigi bór hoiyum. Kiyólla? Zodi ekkán koumor bálai ham goittó, zobinor ekkán bálai ham goittó, uggúa zodi zai ar de, mili ar de zodi Mog loi mukabela gorí daháito, 10 bosóror bútore ekkán dilore buzá faittám de ki, itará tonzim iín manúic no tákileyó, hom tákileyó, tará zai Mog loi mukabela gorér, Mog loi zai mukabela goijjé, tará edda gottí zai. Gura koum tíaye matár fore loito. Dilore buzá faittám. Ribudi kemp ókkol de manúic moijjé, sui sori ari bade RSO buli hoi, itará RSO asé sui sin táibolla buli, RSO loi penti goijjé, baáror manúic inore kousa banaiye, ribudi kemp ókkol de party banaiye, manúic ókkol de mari mari tará uzu marar. Yián goijjé diri, maa boin kúdure mondu adde arar buzi de hommade mari hótom gora bái Mogorata. Yá baade zade ribudi kemp hommade zase háde zulum gora goijjé itara. Zolot made maa boin loi ze zena goijjé. Hé? Sudikki sudur januar hotte inki horga diya rai. Sudur januar. Corom nai? Allar futala januar ókkol, ma sat goribo de na? Hótom ói zagói zobin, meçi hótom ói zagói. ARSAr bútore uggwá political tók goi, RSO, RDF buli hoi. Leza goijjum de er bútore no. Leza utarare goijjum, zin zobinor meri azadilla lorai gorer, Mogloi mukabela gorer, gura koum tiya kobza tarare diya foribo. Ar íba de zase RSO bole ki? Hé? Sino ne? Ei, kutta maincór buzzi. E zuab fán diyo sar, Rohingyar bútore Rohingya kualot dóile. Hé? Sai somfora de, ku somfora hodin sino ne tuáñra? Inor mana ki? Sai somfora de, ku somfora. Rohingya héen gole Rohingya tamman buzile, Rohingya rongura buzite ói tákile, yián báñgi diyo beggine, elomdar udda. Sai somfora de, ku somforar mane ki? Yián ki báñgi diyo sai? Sudir ki sudir wakas sara maincór buzzi fela sa, tamma da ar íba da RSO hoi goite, sai somfora de, ku somforar mane ki? Rohingyar rongura ki, Rohingyar hakikot ki? Hé? Rohingya Salvation Army hoddé íba beggín zane, beggín buze. Sai somfora de, ku somforar hakikot. Ure Nur Salam ó, ar íba de zase RSO matodde. Nur Salam e zase bota ekkanore ír uore mazé tuli tuli, yián hoddé ar bota. Fundi toko bota yián, bota yián Rohingya ói no fare. Bota yián Rohingya felata ói no fare. Bota yián Rohingya rongura ói no fare. Bota yián Rohingya zati uda ói no fare. Yián hítare fundi toko durot Nur Salamore. Gura koum zase bota yián loi dure dure ni, yián fundi bola dure de. Yián Rohingyar bota no, funi lo aziya, yián Rohingyar rongura no, yián Rohingyar hakikot no. Yián ekkán Rohingyar raza ókkole Arkanor mazé, Arkanor mazé Rohingyar raza ókkole hodún foicá banaiye de foicá, nobi ókkolor nam di, sáhaba ókkolor nam di. Mui nam no lomor, Abu Bokkor adde añárar nobir nam di. Buijjó né? Ek ek badcá taimor mazé, ek ek razar taimor mazé, ek ek foicá ókkol niyalai de asé. E foicá íba aré loi, loi, oiye loi, Allah in mazé lagai di, yián hoddé ar bota hoddé. Yián Rohingya né? Hone zuab di fariba mare? Yián Rohingya né? Ere Rohingya lofzo asé né? Hé? Yián Rohingyar bota ói fare né? Yián Allah kala fundor. Ír uore mazé zase ure bota ekkán zase foicár maha de ate zase tuli tuli. Ham nai niki ar? Yá yó ar íba de RSO hín iri. Hín iri, hín nuaye komor munti. Hín nuaye. Nosol hóraf ókkole gore de, wakat hóraf ókkole gore de hín. Buijjó né? Ure bota ekkán gore foicá marka di banai banai, ír uore mazé nasabar, hín Allah kome duñrer. E kom ín ottú nosol ó thík nai, wakat ó thík nai, hakikot ó thík nai, ma baf ó sinno nai, zobin ó sinno nai. Rohingya ó sinno nai manúic ín ottú. Buijjó né? Hone hoiba amar monti? Nur Salam ír uore mazé bota tuli diyan na, engori tuli ate foicá marka yián Rohingyar bota né, hone hoi fariba amar monti aiyó sai? Ó wakat sara maincór huzzi ain. Sino né tammai? Sino né rongura? Hakikot sino né? Nohole Rohingya Salvation Army te zai fusar lo. Sino né? Rohingya hare ho, Rohingya rongura hare ho, Rohingya tammai hore. Hé, Rohingyar mana ki? Zuab diyo sai, sai somfora de, ku somfora mani me Borma hotá komot de. Rohingya hotá hoó fore de óile 80,000 fara. Ku somfora 90,000. Inor mana ki? In añára Rohingya zobanor mazé asé de hotá. Rohingya tammai mazé asé de hotá. Mane Rohingyar mana ki? Rohingyar hakikot ki? Rohingyar rongura ki? Hoi fare de manúic uggwá niyoli aiyó sai. Bota hoda Nur Salam tuli ate set tara bang goredde, bura hale set faki giyé goi. Hítar ekkena gori aij zuab dite hoó sai, tui tuli diya Rohingyar bota né, yián dekka Rohingyar foicá ye. Hé, Rohingyar foicá íba banai dibar razar nam ki nam? Tammai ki, 600 bosóror, 1000 bosóror? Hín aiyé de zuab dite hoó sai, bota yián loi duñrodde. Hétolla tuáñrar wakat thík nai, tuáñrar nosol thík nai. Yián Rohingyar bota ói no fare, yián Rohingyar hakikot ói no fare, yián loi kiccú ói no fare, hono rasta zetor nai. Rohingyar foicá ganore botar mazé sabai sabai ír uore mazé tuler. Hín funde de maincé gore de, hín januar ókkole gore de hín. Yá yó ar íba de RSO hotá hoite ekzet nosol yián. Ekzet nosol yián. Añára hono RSO loi ar íbare hono ducmoni gorí de no. Ar íba de RSO hoó de hín, hín fos no. Hín hodún painti gorí bella. Hín lorai gorí de no. Hín nosol uggwá januaror nosol. Januaror nosol de. More hóraf hoi fariba. 10 bosóror mazé hon hamman gorí deháiye. Honikka hoi fari mane montri, montri aite kela fat forar be solot dilla kela be be guzoror. Sudur kutta hotti.